Srangsal horo khungni malkhung nahalalai juthaimani bai lahar patimungo kwlaiwi sago dukhu mankha khoroktham borok. Patimung Bishalgarh Uttam Bogdi Chowmunini koktwma. Paithago fire service ni adongrok thangwi sago dukhu mannairokno twlangjakha sakhamnogo. Patimungno twiwi koktwmani bisingtwi Bishalgarh Fire Service ni khoroksa adong sakha, koktwma sokphaimani hai kheno patimung thaio thangwi nugwi mankha khungsa auto malkhung tei khungsa Maruti malkhung nahalalai lahar patimungo kwlaiwi khoroktham borokrok sago dukhu manjak hwnwi. Logi logino sago dukhu mannai khoroktham borokno sakhamnogo twlangjakha hwnwi. Sago dukhu mannairokni mung wngkha Mohammad Kamal Hussain, Tabas Malakar, Bishal Saha. Patimungo khoroktham belai kheno sago dukhu mankha hwnwi sakha fire service ni khoroksa adong. Bishalgarh ফায়ার স্টেশনে একটা কল আসে যে উত্তম চৌমুহনী নাগাবাইদের এখানে একটা অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে। তো আমরা কল পাওয়ার সঙ্গে সঙ্গে স্পটে যাই। ওইখানে একটা ইলেকট্রিক অটো, একটা মারুতি কার সংঘর্ষ হয়েছে। এখানে তিনজন ইনজুরি হয়েছে। তিনজনকে আমরা বিশালগড় মহকুমা হাসপাতালে নিয়ে যাই। কি নাম তাদের, আহতদের? এদের নাম হচ্ছে, একজন হচ্ছে এমডি কামাল উদ্দিন, একজন হচ্ছে তাপস মালাকার, একজন হচ্ছে বিশাল লাহা। বাইকের আর গাড়ির নাম্বার পাওয়া গেছে? গাড়ির নাম্বার পাওয়া গেছে। কি এলো হয়েছে ঘটনাটা? এটা ইলেকট্রিক অটো আর একটা মারুতি কার। তাদের অবস্থা কিরকম? একটু সিরিয়াস আছে। মারুতির তারারে কেন হয়েছে? মারুতির তারারে কেন গাড়ি হয়েছে? মারুতির তারারে কেন হয়েছে? সব তিনজনই পাইছি আমরা। তিনজন না? আর মারুতির নাম্বারটা হচ্ছে আপনার TR 01 BC 0565। আর অটোর নাম্বারটা হচ্ছে আপনার TR 07 B 3873। কতজন সিরিয়াস? তিনজন, তিনজন। তিনজনই? কোন হসপিটালে? বিশালগড় মহকুমা হসপিটাল। ঠিক আছে। Abo hai kheno lahar patimungno twiwi Bishalgarh Uttam Bogdi Chowmunini amchaini lukurokni bisingo nukjakha uphla kaphla. Bureau Report, Chini Khorang.